pagpapalaya sa dagaan sa tuyang partner na tabang legal ngunya na pagkahapon. Syempre kay bahan ta partner ngunya ang mga nagrereklamo. Yaunan mga pangaran ni na partner. Lilia, Teresa, Madel, Delia, Delia. Daing Marites. Daing Marisol. Daing Ayan. Marisol na. At yan partner, Baka makakaulay. sunawalat sa luwa. Pwede. Tabak ko anong sina. Oh, may lalaki ito nawalat partner. Si Marites gayon, saka si Marisol yaw naman sa luwa. Pwede. Ayan sige. partner, ang sa tuyang pag-urulayan ngunya na tabang legala, pagpaparlayas partner sa daga na sa indang pigi-isa. Anong gusto mong sabihin? Tinaraman sindag, lumayas kayo! Pipahali sinda. bako man arog kaya? Bako man. Okay, Pero sige. pagpapahali partner. So ngunyan mga kaaksyon, bago ta ipresentar partner nagrereklamo, buda makaulay taman sa pigrereklamo, dalanon ta muna ini. Sige. Kami ka ito, ining daga ani, pigumami ini, bako pa ini arog ani. Kan kami ang nagumas, sulo so magorang midigi na nagadang. Sabi, 60 anyos na ako, Marcos pa presidente, sagod mo yun na presidente, dahil tagsadiring nagbubuto digdi. Ngunyan man sa na mismong nagbutwa na si Mercedes Dang Diaz, yun tagsadiring. Day po ako duman, makianuhan po talaga ako na dak maestar duman. Pero kung digdi niya kami itawan ng ini lang po ini, maski parehas kang pigtao niya, pit pati ang pigtao niya, bako man, Pwede itong pigtao nga sa muya. Tapos sa dayuton po, 15 by 16. Sa dayuton po, arog po sa kuya lima ang aki ko. Dahil man po makakausto kami. So, bako matagasampayo, end of January, maali na. So, matagasampayo, pag tinagan ko ng fencing permit, tapos hinda. Privado yan, madam. Isipon linda, so para kapakanan mangkan, ibong nalado. Bako kapakanan hinda, nasa na permit. Kan ako pa sanad yan sunagista na sulo. Dahil ko pa inailing si Rapukit. Takan buhay pa ka ito si Bini Imperial so mayor, nagugwardya kami dyan sa pigistaran niyang yan. Dahil ko pa dyan na Rapukit na nailing. Sa ano po tayo siya ang plano mo? Sabi ko, dahil man na problema pa liyon. Basta yako, sumarin na proseso. Tayan niya akong inarong buda ng mga sadiri. Intero ko sadiri ng tao. Sarong tulak ini. Kaya kami, sabi ko, minagyan sa mukha sa raw. O, mahali na bagay kamo. Dahil man na problema. Ang tinaw mo niya kung sa muya na relocation. Dahil man pwedeng araw kayo. Makag kaming CR. Nyaon sa loob ka na raw. Makag kaming igdaan. Sa anong, dahil kami makakagi bomba. Anong gigibon mi dyan? Sa intinda mo ya, porque dahil sa inda man nagsisita, sa inda na ito, kung iyan, ang titulong yan, ngunyan lang na-acquired, posible. May mga, kung gusto ninda, sabi ko, mag-apot sinda sa iba. Na dapat sindang advisean kung nararapat daw ang sa indang kaisipan. O sala. Dahil na po pwede. Buda iyan na siguro nagareklamo yan sa imo. Dua. Sindang dua, dahil na sindang makukuha. Dahil tinawan min na sindang taning up to end of January. Maabot na sinda sa contract, second contract, markila sindang 10,000 a month. Pinirman po ni Daya. Mismo nagsumpa sinda sa torne. Kusang buot ninda, bago sa mo. Nagreklamo po ako sa iya. Sabi ko, Kuya Lando, pwede po niya ako ano mo kami duman. Sabi niya, dahil naman da siyang magiginibo. Uyan da ang, yun na da itong tinaw sa mo yung relocation. Sabi ko man po, maski po niya ko, igilid mo kami digdi banda, pwede na ito sa muya. Di man po ako di man po kami nagpirma na po sa agum ko, nag-uan ng 5,000.
ko na siyang maginibo. Natakot man po ako mag-starta. Itulo po akong aki. Tapos ang tungod mi po, duwang dakula o nakahoy. Tapos sarani po kami. 1 meter lang po gayo dali sa salog. So, makatawo man po baga ang pagtratar sa mo. Tatawo man po baga kami, maski kami tios. Tawo man kami. Ako bilang tenant, bilang surugoon, kan mga tagsadiri, ginibo ko pa na mapakaray sinda. Bako na ginibo ko para sa sakuya. Ang ginibo ko para sa sainda dahil pareha sa kuninda, pobreng tao. May puso at damdamin ako. Bako ako tawong balasubas, madam. Yo. Kung ako nga nikistar ako sa digdig, dahil akong pagsadiri, nadaga, pero ininot ko sinda. Yan, partner, ang issue tango niya na pagkahapon. Diyan sa Bigaa. Barangay Bigaa, partner. Kung saan, Pirang pamilya ini, partner, napiktado. aputong ta sinda, Anay, partner. Kasi duman sa pirang pamilya interview mi, napiktado. pipira naman sana. 23 na 23. pamilya kamong apektado. Susungon yan, dahil ang sabi baga ni... So, pero aminado ka mo na itong talagang nagkakaturugdo ka nindong naukupa nindong daga, may kagsadiri na iba. Opo, makiano po kang mikropono. Opo. Oo. So, pirang taon na ka muna naka-star dyan? Kami po, kami mga 11 years na po kami. 11 years. Opo. Si saan pinakahaloy na dyan na nag-star? Sinda po. Opo, kamo. Oo. Pirang taon po, pirang ng taon po kamo? 2006 po yung ako duman. So nasa 17 taon na po. Kan mag-start ka mo duman, aram nindo na may kagsadiri kang daga. Pero istorya lang po na may tagsadiri. Di may nagsabi na siya caretaker. Pero bako manindo sa dire. Bako po talaga. Di may kagsadiri talaga. Opo, meron talaga po. Kasi po, iniling mi man po sa na igwa talagang tagsadiri. Sisay nagpaaram ka mo kung kan maturugdo ka mo duman. Kang panahon na ito po, ang pinaraman mi yung mga karitas. Kasi sindra sabi, madaga dito kang mga lulo ninda, di nabakal ka ding diyas. So agom ko ka to buhay pa, amigo siya, nakiuron siya agom ko na maki-star duman. Di, ang sabi duman sa agom ko, iyo nga pwede man, pero nga pag kinuha kin tagsadiri, iuli ta. So, aware po kamo Yes sa po, araw ma'am. kayo na Yes sistema po. sinurulay. Opo. Kaya lang po, ma'am, dahil kami basta-basta may natubod kay ining nagsabing caretaker, dahil ngunya lang po siya sumipot. Ining si Si Repokit. Repokit. Kasi po, pang-apat ko ng, so dati kong harong 2006, kang nagsiging bagyo, tulong harong na po ang grabe ko sugang bagyo katong panahon, giglayog ang harong ko. So, ning aki ko na nakatapos ng eskwela, nimuya niya man magparil kay harong, nangutang ining kwarta para makaparil-paril kay harong, makatakot pang nagbagyo. Kang paril na po, duman siya nagreklamo, na natad ako nagpaaram sa iya na siya ang caretaker. So, binarangay niya ako, nag-urong kami sa kapitan, na dapat na nagparam ako. Sabi ko, paano ako magparam sa imo, na katong panahon, kasi ako nagpahiling. Tapos, mataram kang bantay ka, caretaker ka, ngunya na paapat ng harong. So, sabi ko, dahil po ako nagtutubod na caretaker ka. Okay. Gusto ko paluson mga tagsadire, iuli ko, kung di ko kayong bakalon. So, duda ka po. Yes. Dahil si Repokit, siya po ang tinauan ni Opo. SPA. Opo. Opo. Pero may pinailing po sa muya, Iyo, na ma'am. SPA. Iyo po, ma'am, pero hindi para sapat sa pansako ito. Na ito di ka pinahil niya. nagtutubod, Na ako no? nagtutubod. Oo. Ikaw, madam, pirang taon ka na din tabi dyan na nag-start tabi sa Biga. Ako po is nainot po ako sa Inda. Oh. Kasi ako 2004, pero aki pa ako kayo. Ang talagang naka-star duman is to ama ko po. So ngunyan, naging tulong pamilya na So kami. sa pagkaaram mo po, kisay talaga itong daga na ito? Anong istorya ni Mercedes Papa mo? daw po ang Mercedes Diaz. Diaz. Aha. Pero nagpaisi man po siya na as caretaker, si Caritas, George Caritas po. Ining repokit man po ini, minasulpot pa man lang po ini. Si Ngunya George na, Caritas ang bistado nindong caretaker. Yes po. Hain po siya ngunyan. baka yan po sa harong ninda or nasa trabaho. Pero naihiling pa man nindo? Yes po, naihiling na po Nagdyan siya. man giraray Yes sa po. indo. So anong pakasabi sa inyo ni George na ining si Repokit nagtataram din na siya din ang Wala po caretaker? siya, madam, na arog ka iyan na tigtataram sa muya. Basta lang po yan nagsulpot si Repokit na ako na ngunyan ang bagong caretaker ka ining daga. Nobody inform us na kaya ngunyan nga ya, may bagong caretaker kay pon mga yanin na maisiyanin do na ining caretaker na ini si Piquet. Dahil po, okay. bigla na lang, gari baga marites man, na nagkalat na lang siya, na issue. Na siya lang. Yes Na biglang po. nagsulpot. Siyempre kami, maglalao man, nata ito. Siyempre kami malilito man kami na ang araming caretaker. Si George. is Caritas. Arami man po na may Si George tansarili. ang aram nindong caretaker, bako silang Bako do. sila do. Yes po. Anong sabi ni Kapitan sa arog kayo na urulay? Kami may urulay man po kami yan sa kapitan. Ang ano ni kapitan, wala man siya tigtataram kasi
ang talking is between the caretaker tapos kaming mga na nasa ano kang daga ni Mercedes ano yan Diaz. So ngunyan ang pig-oristoryahan ta nakatulong meeting kay pan mapaluwas ang mga ebidensya na pigpailing naman po ito. Kaso kami ang gusto ming ebidensya is mahiling mi so mismong tagsadiri. Ay, na ining kagsadiring ini. Yun nga po ang kahaputan. Apo tong taadyan, si Kasi Pailando, nasa si Sir more than- Lando. Opo, ikaw po nanay, pirang taon ka natabi dyan na nag-star? Kaputay itong Opo. mikropono naman. 2015, yaon na po ako. 2015, 16, Iya po. 17, Si ikaw ba 18. So, nagpaaram dahil man na, panahaloy. maestar ka? Sa Magtuga ako nagpaaram. Kaya kami nakapwesto. Puro lang yan verbal. Aha. So, iyo lang po ang pinagkakaputan nindo na nagpaaram ka mo, digdi sa pigbibisto nindong caretaker. Si George Caritas. Si George Caritas, ano may kaput man na papel na siya Wala ang man po. caretaker? Wala man. Opo. So, warang kaput na papila si George Caritas, George, na siya ang caretaker. Pero si Lando, igwa Igwa siya ng SPA. Okay. Okay, sige. So, ngunyan tabi, ate, balik ako kay Ate Lilia. Ngunyan taan sabi ka ini yung caretaker, haliman ba Alam kami ko na, duman? garo, pigmamalisyan ko partner Subago, magkakaiban sa indang stand. Aha, iba. Siya, ang gusto niya, okay naman siya na maglipat, pero dapat bako duman sa may Bako sa salog. may salog. Okay, nag-receive naman siya kanso. Tan pag-iisip niya partner, so Pero kaligtasan sinda- kan mga aki. Sinda, iba man. Dahil sinda pwedeng magali, dahil man sinda nagtutubod na si Lando Repukit ang caretaker. So magkakaiba ni su partner ha. Magkakaiba. Siya tugot ng maggali. Kamong duwa, tugot na maghali. Tugot siya na Provided magduman sa dapat relocation. Matawan ni maayos na relokasyon. Iyo po, kami si po Lando, kami duwa po so nasa gilid kan salog. Pero si sa isupig babanggit ni Rolando na nag-receive Kami ng pun duwa. 5,000. Kami pun duwa. Kamong duwa plus nagpirma ka mo. Iyo po, so ako may So kamo, nagpirma. willing kamong ilipat, pero ang gusto niyo, bako duman sa salog. Iyo po. Sa indo gustong ilipat kamo? Mahingit ko lang. Sige po. Yun nga ni po ang questionable is 23 families. Nasa 100 nasa 10,000 square meters. So ngunyan ining 23 families is required niya na i-relocate. Kasi sabi niya nga ni, dahil man siya maanong tao, igwa man siya nabuot. So ngunyan ang question ko is nasa wala pala po na 10 pamilya o nakatindog na harong po duman. So ngunyan sa inya po ini i-relocation na 23 families. Kami willing man po kami na ilipat sa relokasyon. Numan pa lang po, diyan pa lang po sa duwa, questionable na kasi sa may salog na what if pa po yung ibang Pero may pamilya. pagbabanggit siya, ma'am, na igwa ng mga pamilya na nagtugot as in narelokar na. Nagtirindog na nga ni Dangharo. Sabi lang niya po ito, madam. Pero kung hihilingon niyo po sa video, so pigre-relokasyon na ning harong, magkasya po duman ang 23 na pamilya. Natapirang square meter ang relocation. Nasa uto lang po ng mga gilid na ito po, sir. Pigpirira da ka mong square meters. 16 by 16. 16 by 16. Pit po. 15 feet Pit lang po yun ang Sa pagitan dayo po. talaga, partner. Salit lang po. Siyempre, kami Ang madam, kaya partner, kuya naman yan. Aside kang sadit partner, alanganin pas pigataw sa inong lugar. yes Sa may madam, salog. saka saro pa po. Kung kami igwa-igwahon, okay lang. Hanggang magpa-second floor kami, okay lang. Patataas ang laban. Oo, patataasan ang Tanarong. laban ka noon. Pero kung dai ka man na ipa si second floor, unfair sa iba. So sinda willing na, partner, Tanag-receive na nga ni Sinda Oo, partner. para Kan- ang gusto nila, bako man duman na maray sa salog. Sinda totalmente talagang abo. Abo mo na, dahil siya nagtutubod, na caretaker talaga si Lando Repukit. Oo, Okay? pero marikan partner, apudan ta si Pailando. Yan, apudan ta. Tanganing magkaigwa kita ning kalinawan kung ano ang magiging desisyon ni Sir Rolando digdio sa reklamo kay ini mga pamilyang ini na nababanggit. Sige partner ta. Alanganin man talaga ito pero 16 by O yaw na si Pailando. 15. Maray na pagkahapon tabi Sir Lando Repukit an nyaon po tabi digdi Sir Lando ini tabing mga nagrereklamo sa studio si Lilia Locanias, Teresa del Rosario, Delia Ahero Asin, Madel Baruga. Tabi, nababanggit tabi ninda Sir Lando na ini nga ni nindang concern. Ining duwa, okay da tabi sinda na ma-irelokar. Ini mo na duwa, dahil nagtutubod tabi sa ibo, na ikada tabi ang caretaker. Ano tabi masasabi mo digdi tabi, Sir Lando? Ang duwa, si Jairo, Udayan, si Antonio, magkaso na lang sinda. Dahil talaga, dahil naman sila nakasabay sa 22. Yo.
So 22 na tinawan may relokasyon, areglado na ito. Siguro ikaw siya ang katibayan, nasa saya na po yan. Basta pag abot sa tinauming talaan, kunya na February, ako po ang tinawan is special power ng Texadiri. Yan ang mga squatter na yan. Nagturugdok sinda dyan dahil nagpararam. Verso kan sa tuyang barangay, kambigaan, buda ato, buda sa Texadiri, si Doña Mercedes, Imperial Diaz, na buoto. Tinarawan, sinda kanina agad dindang 15 by 16 feet. Buda, 3 meters na right of way, plus 5,000 sa pagbalyo, and another 5,000 pag sinda nakabalyo na. Gabos po yan itinao ko. Dahil ang sabi kan Texadiri, nangani nga magkaturog sinda sa inda na iyan. Tatawan po sinda ng inaapod na apod kani, award kunyan. So, ibig sabihin, may papeles man sindang kakaputan na talagang big award na yan sa Alam ko na. Indang Daga. May iapot lang ako. Pailando, Opo. may iapot lang tabi ako ta. Sabi mo subago, da iman sinda nagpaaram. May pigmimensionar sinda na nagpaaram da sinda tabi kay George George Caritas. Si sa ini Pailando si George. Iyan na George na yan, na si Engineer Caritas, iyo po yan ang aki kan dating inaliang kandaga na yan. Kadala so ama, siya na bilang dahil pa ako digdi, siya na po so namahala ka yan. Kundi sindang mga squatter, hindi mo ng settler lang. Ako na squatter, masupukan mo na pag-apot-apoton nga ni iyo. Itaramon ta. Sinda po, nagkarad kay nagturugdok dyan dahil una nila na yung Texadiri. Yo, meron mismong si Engineer George, iyo po ang nakakaaram dahil sa hindi po inali ang kandaga na yan. Yo, kapos nindang inagad sa, excuse me, inagad ninda sa barangay, itinaumupo, po. Dahil po sinda pinapabayaan ni Kapitan, kaya mabuoto ng Kapitan dito sa bigaa. Ang sabi sa kuya, ang sabi sa Texadiri, dapat niya matawan niyan kirilokasyon. Kaya si maray na ang kamugtakan, araw kay Lucanyas. Iyo, nagtanggap na yan na 5,000. Nagpirma na siya sa attorney, kay Attorney Rosauro sa Aldana. Kapos sinda nagpirma, ikaw sindang duwang kontrata. First contract, pagpaubaya. Second contract, pag dahil sinda nag-arali, maarkila sinda 10,000. Amang. Opo. Yaon di Yan kami, po. Kaya po, Sir Lando. kaya po. Opo. Garing may ididirektang iyahapo tabi sa imo si Ma'am Lilia. Sige Lucanyas. tabi. Oo. Ako po, sir, repukit ang hagad ko po sa imo. Di mo po pagbugtak naman sa may salong. Nata ka nagpirirma ka mo taday ka mo nag-question tulos. Yo. Dahil man po nailing so kamugtak kaming duman po kami sa haranikang salong. Ikaw man daw po duman start, kung matiano sa imo. Anapot ko sa imo, sisay pinaraman mo dyan para kamo dati nga ni ko sabi nindo sa ang sabi nindo ako ka man taga-digde, taga-Piuduran ka, ang sabi mo magiging for the meantime. Yo? For the meantime, pagkay pa na maali ka mo. Yo? Kuda, sinukulang ka mo kan genetic engineer. Nata nagpirma ka mo. Apo sa kadaw. Nata nagpirma ka, kinuha mo so 5,000 ka na mo. Iyo po nga ni ang Ano masasabi mo kan? Iyo po nga ni ang maano, di ako nagdinigar na nagpirma po ang agom ko. Kundi ang gusto ko lang po, dahil mo man kami pagbugtak, pagahali nga ni sa Gingerson na ano, ikakaag mo kami duman sa Gingerson, ikaman daw po duman star kung matiano man nga ni sa imo. Ako masasabi, di ako maginibo kaya. Dahil na ako maginibo po kaya. Taang pigre-relocate na tao, dapat sa matanos na lugar ikaag, bako duman. Nadawag mo tabi, Sir Lando, ano po ang pinaka-desisyon tabi ninyo? Nadawag ta si Ma'am Lilia na
So, mga tigre-lokarda nga ni tabi duman sa mga danger zone, ini man sinda, kumbaga, maibubugtak duman kung sa inbako tabi salbado man para sa sainda. Ano tabi ang desisyon hindi tabi digdi Sir Lando? Dahil ako po makakataram kaya na desisyon. Nag-okay na sinda, kaya pasensya sinda. That's it. Uni man nasaro Pailando, iba man ang isyo ni Manay, anong sa pangalan mo Manay? Delia po. Ni Manay Delia. Si Manay Delia dahil nagtutubod na ikaan caretaker. At bigla ka sa nadaang nagsulpot dyan sa lugar na yan. Ang gusto daang mahiling ni Manay Delia para magtubod siya, sukag sa dire. Anong masasabi mo Pailando? Kung ikaman daw, ati kakitag sa diring 98 anyos na, pigpapadaba mo ang tag sa dire, pigpapadaba mo sa iyong mong magurang, tatawan mo pati ma-stress ang kaisipan. Ikaw po akong SPA, Special Power of Attorney na iling na ninda. Dahil matulirar si Kapitan Coco Arienda kung yan haka-haka sana. So anong masasabi mo Pailando kay... Ano? Madali lang po, sir. Sige po. Madali lang po, sir. Alos 5 SPA ko. Mang iba-ibang SPA. Paglakaw, pamahala, yaon po, igo ako. Dahil po kamo magadit, kung gusto nindong Xerox copy, tatawan ta kamo, ipapalo ko. Opo. So, Pailando, siguro, mabuoto na tao. Taro man akong pobre. Lalo na si Villa, ikaw yung pinirman sa barangay. Napag, kay pa ng daga, kusa sindang maali. Aputan mo po siya. Opo, pero anong masasabi mo Pailando? Anong masasabi mo Pailando na dai kapig tutubudan ni Manay Delia? Nakakaya na po yan. Di kasuhan niya ako. Aha. Oni po, gari may tataram po si Ma'am Delia sa imo. Sige tabi, Ma'am Delia. So, sabi ko por kay ni, inot niya akong binarangay kay to 2018. So, sabi niya, siya ang caretaker. So, ang sabi ko, duman kami sa Kapitan po kato na goron, sabi ko, dahil po ko sa imo nagtubod. Kasi nga ni po, sinika, tinaraman akong dahil nagparam, papat ko ng harong, saing ka kang primero. Ikan may apat na harong dyan Manay? Yes, opo. Ay, gulpi pala ng harong mo no? Oo, nataapat ang harong. Kasi pag nilayog kang bagyo, baka magan kang harong ko, di pag nagpusok ng bagyo, nilayog na bilo. Pero dati, taga saan ka man Manay? At Bisaya po ako. Nakaagom lang po ako dahil po 1979 po, nahiling ko na po na daga na yan. Kaya po ako nakaisal sa daga na yan, dahil dyan po ang naagom ko. Pun ka to po, sundo ko yan, dahil ko nahiling ang tag sa diri. Pun kang 1979, tanyaw na ko sa lugar na yan. Oo. Pero dahil ibig sabihin nanay nga dahil mo Manay, nahiling ang kang tag sa diri. Dahil tag sa diri kang daga. Ha? Aram mo po yan. Igwang tag sa diri, madam. Opo. Kaya lang, ang gusto ko po lang pala soon, dahil po kami nabudol. Dahil sabi dahil na-scam. Adi, nagdududa ka kay Pailando. Nagdududa ka. Nagdududa ka kay Nagdududa Pailando, ako. nabudol-budol si Pailando. Marot po ba magtaram na arog kayo to? Dahil kayo, duda Ay, ba madam, sana? yan nga ni Duda. Yan po. Nagdududa po ako. Sa kuya ko talaga, yung nakasiguro akong dahil kami nasala. Na nagtubod sa iya. Ayan. Gari, igual lang da siya, tabi siya, Sir Lando, na pagdududa, na Pagdududa. bakoy ka, na caretaker. Kaya, magkayunon nga niyang kaaputan na yan, nagdududa sinda sa ko. Di magkaso na lang po sinda, basta ako, sa February, ipapipensing mo yan, dahil kami kompleto kipapilis. Bilang ako ang inawaran ng tagsadiri na magmanipula kayan, mga siwa kaan, pasensya kami. Dahil aram ko, from the very start, si Haisa Aseho, yan si Villa, Buda Saro pa si Antonio, talagang dahil po yan nagpirma. Kaya nasa senda na po yan. Sa boto ninda ang dapat sa buton. Yo. So yun ang tabi yan, Sir Lando, ang sa imong final na desisyon. Ang pagkatawo ko, sir, siguro aram sa bilog na albay. Yo, si Pailando, pobre lang. Pero dahil anomalya, may paninindugan, may sadiring prinsipyong tao. Yan man lang po ang Opo. masasabi. Pwede nga ni si Pailando mag-congressman? Oo. May dugang po tabi ka mong kaputan. Pailando. Pailando, dahil ano baka pwede mo man tabi giray na reparuhon kung so daga ba na pigtatao mong relokasyon tabi sa inda medyo delikado or baka makireparo man lang tabi. Susalog. Ako po ang masasabi ko diyan, iyo. Ako tinauhan ninda ning raot sa buot. Nata tada isinda magranis ako. Nata tada isinda magihuro ng gusto. Yo. Tinanggap ninda sa kwarta, pagkatapos tinanggap, pinabayaan ninda. Ako pa nga ni nagpapiling.
Nadarog ba kayo ng mga tao? Dahil hindi dapat sabihin na ang mga mayaman, nga api o araw kaya. Sinda ang sobra-sobra sa mayayaman eh. Maswerte sinda na ang imperial maboto ng mga tao. Yan ang totoo. Ang taksadiri kaya, imperial, kapatid ni Congressman Papa Imperial. Ang sabi sa kuya ni Doña Mercedes Lando, dapat iyan mapakari ang relokasyon na ang pagkaturog ninda sa diri na ninda daw sa dito yan. Ikaw yan makakamit sinda. Excuse po. Makakamit sinda na. Tabi kami, Kuya Lando. Oh. Ika man daw tabi ang umistar sa gilid kan salog sa tangod kang kahoy Tanan, dawa nung gibon mo sa kuya. Dawa nung gibon mo sa kuya, Mrs. Lucanyag. Dahil ako mapabilog mo. So, agong tabi ni dahil Efren. kamo gabos. Kuya Lando, sobra-sobrang pagrespeto mi sa emo. Pero ang pighagad mi mambaga, ilaag mo kami sa tamang lugar. Bako duman sa gilid kan salog. Sabi Sabi mo baga naramdaman mo. May binutasan ka baga sa Montaramon. First can, first serve. Oh. Kami ni Lilia ang nainot. Alas 7 yaon na kami duman sa pagsadiri mo. Kami sa salong. Hain. Tapos mataram nagraot ang boat niya. Oh. Nagkani ako sa iya. Sabi mo, Naputol. sabi mo pa. Naputol. Dala. Sige lang. Igwa pa lang sinang pinagurulayan na first come, First serve. first serve. Oh, sige. So igwa ka mong Ayan na. balik kita, Pailando. Medyo unfair databi ka igwa ka databing binutasan na first come, first serve. Sabi mo first can, first serve. Kuya Lando, kami nga napataramon mo. Nganing madangog mo man supanig mi. Tagarisala mambaga, bako man makatawo. Ang pagrespeto ko sa iyo, Kuya Lando, sobra-sobra. Pero rinakot mo. Ay, Kuya Lando, bako iyan. Ang hagad mi man sana, makatawong pagrelokar. Bako iyan. Respetado ta ka baga, sobrang pagrespeto ko sa imo. Pag sinabi mong may produkto ako duman sa pwesto ko, di darahan ta ka. Kaya dahil ka magtaram na, marauton kaming nag-star dyan. Oh. So tama man, ang pakihuron mi, so tama man lamang. Bako duman. Naging unfair ka man kaya. First Okay. come, first serve, tinao mo, lilaag mo kami sa delikadong lugar. O di si say nalong nainot. Takon first come, first serve. Kami nga ni sa pinakainot, ang nahod dyan, iyo sunainot. Sir, makasingit. Yun ang nga ni first come, first serve. So, yan, ang unfair kaya dumang, chupukit. Kung itong man nagkairinot, si Senda nagkairinot na nag-star dyan. Ang unfair nga ni chupukit. Kung si say nainot mag-star, iyot parang first come, first yun serve. na. Bako so nag-amay, bako so nag-atab. Bako so nag-amay. Pinapat ka. Namamduman. Salamat kuya, salamat Salamat. kami Kuya Lando. Hilingon mo Kuya Lando ha. Sumay harong na, tinawan mo pa. So, dahil pa nga ni isang taon, yung priority mo. Sain ka. Okay. Papaliwanagan ta ka. Porque padihon mo. Papaliwanagan ta ka. Papaliwanagan ta ka. Sige. Ang sisabi mong may harong na, tinawan ko pati harong. Iyo to ang inalian, si Engineer Caritas. Bako ito. Inalian kandaga. Oh. Si sayang pikatara mong bako. Bako ako naglista. Bako man tabi ito Kuya Lando. Bako si Caritas na tinawan mo. Ang tinawan mong harong, si Padimong Standing Ahiro. So, harong baga may daga. Katani sa nakapwestong itinaong mong relokasyon. Nga tinawan mo ito. Ay, bako yan. Unfair. Super unfair po. Kasi igwa din. Bahala na ka mo. Dahil na ako Ay, sa dumating. Opo. Sobrang Nadangog unfair. tatabi, Sir Okay. Lando, nadangog tatabi, Sinda. So, may last na lang tabi mataram. Si Ma'am Pagkatapos Lilia. sa ganun taman ang final na mensahe ni Yan, Pailando. oo, Sige. sige. Ako po, Kuya Lando, nagdumako pa ako sa imo, nakimahirak ako. Dadaim mo kami pagkagsasalog, nagtaram ka nga ni sa kuya na, nagdadangadang pa ako, kung kwarta ang tuyo ko, dahil ka maikatao, tapati sildo mo, bulsa mo, luho na, makulog ng payo mo. Tapos ngunyan, sabi ko, Kuya Lando, ako nagdigdi sa imo, makimahirak ako sa imo, bako tuyo ko kwarta. Makimahirak ako sa imo, naitago kami, bako naman sa may harami kang salog. Tadelikado naman ang pamilya ko. Maray kung dahil nagbabagyo. Ang taramon mo sa ko, kung harani ako kay Lord, dahil ako maano. Ikaw man daw.
Okay. So nadangog ta na partner. Aha. An lado man kaining mga Ining, nagreklamo. na duwa partner is, ay ano ta lang, ilinawon ta. Ining duwa, Nagresibi na. nag-receive na, gusto man na irulukar. Okay lang abon hinda duman sa kilkan salo. Ayan, syempre, tadelikado Ini man na. na saro si Manay Dilia, day nagtutubod. Naninindugad. Day nagtutubod. Day Bakong pailado. na yan. Oo. Garo budol-budol kaya piki. Tapos di man po ako nag-receive ng ano. Ade ka Day nag-receive. nag-receive, okay. Si Kwan man. Human po. Ayuman. Day man Abo nag-receive. man. Okay. Okay. So pailando, ano ang final na mensahe mo man tabi digde sa Yaraon digde? Ang inot, uyan na duwang daay nagpirma. Si Dilia Ahero, Boda, si Antonio. Ang masasabi ko sa inda, gibuhon ninda kung ano ang nararapat nindang gibuhon, kasuhan ako ninda. Diba? Okay. Dahil siguro may katibayan sila na sa inda yan. Sir, pwede po sumingi. Bakit kami po ang mga kaso? May rights ba ka kita? Bakit may kaso, natabo kasuhan mo siya? Bahala sinda. Kung ikaw sindang katibayan, gibuhon ninda yan. Hindi, katakunday ka mo nagtutubod siyempre manay. Kamu ang makaso. Oo, syempre, Okay. kamo may pagdududa. Opo. Dahil iyan, ngunya na February, kung na kami pong fencing permit, kakagan ko na yan private property. Kukudala na po yan. Opo. Kukodala na. So yaon do man na harong na dai pa naghali, dai pa nagdedesisyon, ano tabi ang mangyayari sa inda tabi Pailando? Malaog sinda sa second contract, maakila sindang 10,000 a month. Okay. Napinirmahan ninda? Opo. Okay. Mismo sa ampagan ni Atty. Rosoro. Okay. Okay, digdi naman sa duwa, ano man ang mensahe mo digdi sa duwa Pailando na nagresibi na si nagpirma na? Ang masasabi ko sa inda, taywason nindang pag-iisip ninda. Ato, lalo na yun si Kanyas, mabalik. Nawara na kung gana sa inda. Natakampig! Pigsurukol-sukol kan Judith, taon ni Judith, engineer. Nataday sinda nagreklamo. Nag-receive sinda kang 5,000. Dapat inarog ninda itong duwa. Yan lang ang masasabi ko. Inarog ninda itong duwa na kung budol-budol, pinailing ninda talagang abo ninda. Tama daw po ako, sala. May punto. Kasi kung talagang nagdududa ka, partner, panindugan mo na nagdududa ka. Panindugan ko. Unin man na duwa, kasi partner, ini man na duwa, ini man Pailando, nag-receive dahil gusto man nga nindang marilocate. Kaya lang, kanailing na salog sa kasuduang kahoy, medyo Nakiuron giraray. Nakiuron giraray. na problema. Ara mo po, nag-ururon kami, inendorso kami ni Kapitan sa lupon ng barangay. Yo? Opo. Dapat nagduman sa lupon, ay dahil kami magusto duman tayo, uto na kami sa salo. Bakong kapabli supig na tao sa mo. That's it! Dapat duman pa sanaan, nagsayuma na. Nagsayuma na, oo. Dahil man po. Precisely po, mga sir, madam. Dahil ako, Dahil mga kuya, naghururon kita magatabi sa lupon, dahil pa man kita nagpasukol, dahil ka pa man nagpasukol. kaya na nga rin pagkasama pag ang pigtatalang Dahil mi pa man aram, nag-uyon kami, dahil mi pa man aram, kung saan mo kami ilalaag na pwesto. Bago ka mo magpirma, ilingon nito sa lugar nito. Bago kami nagpirma kami, dahil pa tabi nagsurukulan. Nakapirma na kami. Kaya dahil na kami naginibo. Uto nga ni si Rodrigo baga, ilinga. Dahil pa nga Nagpirma ka mo sa naman pangalan ni Atty. kunyan. Nga tinawan mong priority na dapat ito sa pagkahagad ko sa imo. Okay, sige. Bayaan ta na yan at kung na priority, tabako talaga yung pinaka-main na issue, partner. Ang pinaka-main na topic talaga, digdi, so pagrasadiring daga, so relokasyon, etc. Yan. Nakuha na sulado kaining mga nagreklamo, nakuha man so pinal na mensahe ni Pailando. At yan, partner, sa pagbabalik ta, may abogado kita. May abogado kita. Na nagbusisi kan Reklamong ini. kan reklamong ini Kung kay ano, aramon takon ano man anggan may karapatan ini hanggang sa ini ano man an magiging lakdang kan kay sadiri. Ano ang pwede nindang i-demand digdi o sa tagsadiri bilang sindahaloy na nag-star diyan sa pigaklamar na daga, partner. Alright? Pailando, salamat na maray tabi. Maraming salamat, Pailando. Mabuhay ka. Siyempre, makakaibahan taman mo niya na via Zoom ang sa tuyang legal advisor para tauhan kita ng linaw sa aspetong legal kan isyong ini. Maray na pagkahapon, Attorney Jill. Attorney Jill, maray na pagkahapon. Maray na pagkahapon, Rems, and Joshua, long time no see. And maray na hapon man po sa gabos na naghihinanyog sa tuyang pong programa sa ngunya na hapon. And siyempre, attorney, yaon man digdi sa mga bisita ta from Bigaa. Apo, Attorney Jill, nadangog katabi ang
pigrereklamo ninda inin sa indang concern tabi manungod sa indang pag-iistaran na daga. Ano tabi ang masasabi mo tabi digdi Attorney Jill? Rems, excuse lang po. Paulit po and then pasabi po sa technical off po yung audio doon sa loob ng room na di ko kaya nadangog na maray. Sorry. Ayun, dahil nadangog na maray na ito. Di ba? Pa-adjust kan sa tuyang sige. Arog talaga kayo partner pag live. Bako lang, mga pirang aldaw na dahi taginibo. Siyempre kan magbalik, medyo nanibago. Pwede. Pero there's always a room for improvement, partner. Sa liwat, okay na tabi, Attorney Jill. Maray na pagkahapon. Yes, maray na hapon, Giraray. And manungod tabi dyan sa issue kan sa tuyang mga residentes dyan sa Bigaa and susaro na nagpapamitbid bilang authorized representative kan sa dire. Well, ang pinaka-issue tabi digdi sa problema ninda is recovery of possession, no? Kasi so ownership naman dahil man po tigdi-dispute kani pong mga residente diyan sa naapektado diyan sa Bigaa. And may proseso po kaya tabi Rems and Joshua, no? In order to recover the possession of a property. So under the rules of court sa Rule 70, iba po kita inaapod na ejectment case, no? So iyan po tabi ang kaso na kay puan i-file sa korte tanganing ma-recover ang sarong possession kan sarong pagsadiri. So segundo man sa iristoryahan kasubago, the man tigdi-dispute, no, kan mga apektadong informal settlers na tigaapod ini pong ownership kan daga. Ang issue lang digdi is ining sisay tabi ang may better na possession. So ini pong paagi na pigigibo ninda, nag-uururun sinda sa barangay, then that's good, no, kasi baka madara sa compromise agreement or amicable settlement tanganing dahil na po kita mag-arabutan sa pag-file ng kaso. The problem is, ini pong mga informal settlers they man po nag-agree, no, kung saan sinda i-relocate. So ngunyan, ang remedy tabi kay ni kang authorized representative, sinasabi na igwa siya or equipped with the special power of attorney halik duman sa owner is to file an ejectment case. Tanganing po ini pong mga tigsasabitan ng mga informal settlers, mag-agi po sa tamang proseso ang pagpahali sa inda, yan po so inaapod na due process of law. So yan po tabi ang initial na komento bilang tugon digdi tabi sa problema ninda sa daga tabi. Opo. So dapat pala umagi part or magkaigwa ng ejectment case. So ngunyan tabi attorney kasi ang sabi tabi ni Sir Lando sa maabot na February kukudala na asin papaharaliw na nga ni initabing mga nag-ookupar kan daga. So napabanggit mo na dapat may ejectment case. So paano tabi ini na pararan na tabi an Pebrero pero dai pa man ka atong ejectment case. Pwede na ba tabi isindang paharaliun ora mismo, kudalan ora mismo, ano tabi an sa imong masasabi tabi Attorney Jill? Well, medyo doubtful lang, no, kung iyan tabi na property kukudalan pag-abot kang bulan na po Pebrero kasi unang-una ma-request or ma-apply pa po sinda yung issuance kang fencing permit, no? And sa pag-puaki fencing permit, may mga documents and requirements na kaipuan i-submit. So I don't think na ma-issuean sinda or makapag-proceed sinda kang pagpapakudal dyan may mga maapektuhan na mga residente, no? Siguro dyan sa requirement is talagang dapat dahil man po maapektuhan ng mga pamilya kung ang saro tabi na lote or property kukudalan. So I don't think na makakapag-proceed sinda dyan sa pag-abot kang bulan na Pebrero. And siguro advice ko man, duman po sa authorized representative, sa caretaker, which is to file, no, to bring this matter before the court para once and for all, ma-settle na tabi ang issue about sa possession kang property. Opo. Digdi man po attorney, sa lado po kan mga nagreklamo, ta ining duwa na kaampang tamangon yan, nagtugot na ining i-relocate, nagperma na sinda, nag-receive na ni sinda kan medyo date na 5,000 kasi 10,000 dito po. Pero ining duwa talagang naninindugan na dahil sinda mahali hanggang dahil nila napapatunayan na totoo
Ang authorized representative niya or caretaker na si Oo. Pailando. So ano ini sin attorney, siring manggiraray kayan ang dapat nindang maging panindugan? Unang-una, duman sa duwang pamilya or duwang lado na nagpirma ng kontrata, allegedly, no, na nakareceive naman nga ni kang 5,000. Well, kung talagang daiman po talaga na ipaliwanag, di po sa contracting parties, hindi po sa duwang apektadong pamilya, then magkakaigwa po talaga sinda dyan ng problema, no? Kasi unang-una, pigasabi ninda, tinawa na sinda nin 5,000 and then tig-relocate sinda harani duman sa salog. Pero tigdi-dispute ninda, no? So itong puntong ito na daiman da sinda nagtugot and then sisay man da ang mamuya na i-relocate duman sa lugar na ito. So ang mangyayari baga databi is bound duman sinda sa second contract, no? Well, I cannot comment as to the terms and condition ng kontrata, today ko man po nabasa, pero baka sa paagi kang amicable settlement, no? Siguro total nag-agree naman ini pong duwang lado na mag-relocate, no? Siguro hanapan na lang siguro kay location na acceptable and reasonable man on the part of the informal settler. And then kung day talaga sinda, kung bound talaga sinda duman sa second contract na pinagsasabi, ang sabi pa mabayad na sinda ng 10,000 by way of rental fee. So yun po ang pwedeng posibleng mangyari dyan. And sigun sa sinabi ko kasubago, tanganing talagang legally, no? Tanganing umagi talaga sa inaapod na due process of law, ang advice ko tabi duman sa caretaker is to file ang case of ejectment tanganing mag-agi po sa korte. And most likely, papaboran man sindakan korte, unang-una, tig-admit man kini pong mga pamilya na bako man po talaga sinda ang may kad sa diri. And then, ang may better possession talaga dyan is ito pong Mrs. Diaz, ang registered owner. Opo, ining duwa attorney na day po nagtugot, day nag-uyon. Day nagpirma. Naninindugan sinda duman sa kwaninda na day sinda nagtutubod. Yes, actually, argument po giraray ka ng magiging proseso, no? Di man po basta-basta sinda, pwedeng piriton, napahalion dyan sa questioned property na dapat nga ni po mag-agi po yan sa due process of law, which is to file an ejectment case. So owner, through the caretaker, which is the authorized representative, properly equipped with the SPA, ma-file po siya ng kasong ejectment laban po digi sa mga informal settlers. And then most likely, manggagana man siya sa kaso, no? Kasi if they can establish, no, yung ownership, total sinasabi nila may titulo, and then talaga may kad sa diri kang daga na yan, then ma-issue tabi ang korte nin order of eviction. So yan po tabi ang order of eviction. Sa suma total, attorney Kong, i-implement po iyan. Oo. Yes. Sa suma total tabi, attorney Kong, sa pagkakaintindi ta sa figure line ta kunya na pagkapon, ang sulamente lang na solusyon para maging malinaw ini kung dahil sinda magkasundo sa pag-uururon pa sa barangay para magkaigwa kay amicable settlement, once and for all, ang magiging pinal na para magkapagtaunin solusyon sa problemang ini, itong ejection case. Yes, tama po kamo, Renz and Joshua. Ibig sabihin tabi, attorney, hahalatun tabi kani mga informal settlers na issuean sinda kaini yung ali sa korte na talagang uminagi sa tamang proseso. Yes, exactly. Tama po. Dapat may court order na nagsasabi na sinda kay puan na tabi ninda i-vacate kaya na property. Total, igwa na po. Yaon na so owner. They are already asserting their ownership over the property. So yan po tabi ang magiging proseso dyan, Rems and Joshua. Ayun, klarado. Baka igwa ka tabi attorney ning last tabing abiso man para tabi idigdio sa caretaker subuot na si Sir Rolando Ripoquet. Well, ang advice ko, no, tanganing day naman po kita siguro mag-abot sa punto na mag-file pa kita ng kaso sa korte sa aramta na medyo mahahaloy pa yan. Siguro, give and take po kita, no? Kay puwan taman tabi, balansyon. So, interest kay ini pong mga informal settlers
siguro kung kaya pa tabi nindo pagbigyan na ma-relocate duman po sa property na medyo acceptable and reasonably naman po digdi sa mga particular mga informal settlers, then pwede na po tabi nindong pagbigyan. Otherwise, wala po kitang magigibo, dahil naman po tabi nindo pwedeng piriton sinda na mag-abot pa sa pirisikalan, mag-abot pa sa punto nagagarabaon po nindo ang mga harongkeyan, kasi kayo pa po tabi nindo mag-file nin kaso sa korte. So yun man lang po tabi sa kuyang magiging legal advice sa parehong lado. Alright, Okay. maliwanag yan tabi. Planado. Partner, salamat tabi sa imo, Attorney Attorney Kong Jill Bongalon. Thank you so much. Mabuhay ka, Attorney Kong. Ayan, maliwanag po tabi sa Indo na dapat magkaigwa ng So, ejectment basta kung case. halimbawa, magkaigwa pa kamo kay tsansa na mag-ururon, kung magkasurundo pa kamo, good. Pero sa iling ko, dahil nang mangyayaring ururon sa barangay, dahil naman sila magkakauro yun. Sir Lando na magkakaigwa So, ng papensing. once and for all, ang sulamenting makakapagtaunin tamang solusyon, linaw, digdi sa Korte, partner. sa kasong ini, so korte, sa paagian ng ejectment case. Correct. Na pag pinalikan kag sa diri, most likely talaga, pag kumpleto sa papilisan kag sa diri, siyempre magiging pabor sa kag sa diri Siyempre. ang desisyon. So magkuha ng korte. Pero at least, malinaw sa Inda na uminagi sa tamang proseso. proseso. Ayan. Yan po, Kasi yun pigalat yun mo. po, yun po ang umiyak ko talaga. Okay. Alright, at least malinaw na tabi sa Indo. Salamat tabi sa pagtitiwala sa Ako Bicol Tabang Oran So mismo. ibig sabihin mo madam talaga, dahil man kami pwede kami ang magkaso. Ano to bilang na magkaso ang tag sa dire, dahil kami di According kay Attorney Jill. Oo, duman sa ejectment Okay case. po, opo. Alright. Pero pwede man kamong magkaso kung may iba kamong Dahil na reklamo. kaming kwarta madam. Kung dahil na ka mo nakakahalat, gusto na talaga nitong mangiturog ning maayos, pwede ka mo magkaso. Dahil halaton mo na lang po ito. Madam, ako sa muya na nagtanggap ng 5,000. Mikropono po. Nagdumana po kami sa nagtanggap po baga kami kang 5,000. Tapos kung halimbawa po arog ka ito, nagabot na po baga January ngunyan, February. Tapos po, Ano po kan sinabi ni magiging attorney? Ano po kan sinabi ni attorney? Dahil man siya makakapag-comment naman sa kung ano ang naging Laman, detalye kan kontrata. Oo. Pero kung legal ito, na nagpirma ka mo duman na pagday ka mo nagali, maarkila ka mo, yun ang mangyari kaya. Pero alatong tamo na, so pigsasabi nga ning ejectment case. Duman sa pagpapahali. Sa pagpapahali. Sa pagpapahali, Diyan man, pwede Diyan, naman iyan implementar dahil nga nagpirma ka mo. Nagpirma ka mo. Ayan. Okay. Mga ka-action. Tama. Alright. Ayan, partner, malinaw. Sa sabi Klarado. ang pagbabalik mga Pero, ka-action. abangan nindo, tas susubaybayan ta pa manining kasong ina dyan sa biga. Masubaybay kita dyan. Okay. Kung baga, dahil kami o basta nagtatabang na arog sa nakani, dapat Para mata kung anong nangyari. Correct. At the Ma-sustain end. tabi at kung Okay. ano ang nangyari. Alright.